أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wakomori watukufu, ntsosa na salamu ndo nimriaoni. Hodjimilifu hanyu, mngona ndjoko pvanu mwadjuha, mlala na mwanono, mdjuha na mwanono. Wakomori watukufu, ngamdjoka ngapvo wadjo ndo hamba esi karilemewa, naam. Rikubali kasi karilemewa sha mwandzo nimwambieni bo Wakomori watukufu mundungao pvanu munishiliyao. Tsidjana mada mbili ndraru pvanu. Nimlongozeni ka bo Wakomori, yentsi yahangu iyo nge hama ndo shahula lao ratasi ra mtsana. Hauka yentsi yahangu ilazimu mtsana nishemeze nihundre mba ndru nile. Yentsi yahangu ilazimu nishemeze tasi nirenge déjeuner. Yentsi yahangu ilazimu masihu nishemeze nile mba hindru. Ndjwa uka mkanaifu, ndjwa ukana imani. Yapvo yentsi yahangu, eka leo ni bo Wakomori. Tsimi pvanu, haina usiku ngamrongoo, iyo ngiyo hama, ka haina usiku, ngamtsaho shahula nile. Apvo nge ntsi yahangu, ntsina udjuwa uyirantsi, parce que ntsi yahangu, iyo nge hama nde roho yahangu, ngiyo hama nde mba yahangu. Yentsi yahangu ngiyo hama nde mba yahangu ka ngamono ndzaya. Ka ngamono ndzaya, apvo marumbo kana uka tranquille. Alors, Wakomori watukufu, hama nde namna djeleza, yentsi yahangu, iyo ngamihandzo hama nde mba yahangu pvo niyandzao, haina usiku nihundre shahula nile. Émission yahangu yanipviha pvanu. Ndo Azali wende hamwe she isiwa sha Mwali. Tsidja pvanu tsizamba concernant wo mfo wahe mwananyasi Ikbal. Ngwadjo humrehemu yamlaze pvanu pvwema. Tsiono Azali hende Mwali. Sha djana tsiono no mahangu Chaîne Libre des Comores, wakaufanya interview, nde nawona ye image ya Azali yandjia Mwali, hamwe she isiwa sha Mwali. Tsiono ye image Azali yarengwa no watukufu, ntsina udja pvanu, niwatsoze ajabu hamwe le shiwa za Mwali, rwandru washe, rwandru waume. Hauka ndjadjo dja pvanu nitsoze wandru ajabu, wadjitsoza ajabu. Sha tsidja nimrongozeni nyi masiwa yahatru. Na nyi Wangazidja. Parce que nyi Wangazidja. Kabla ukasi wa Komori, sha nyi Wangazidja. Nimrongozeni bo wa Mwali. Ajabu, na mastehi, na hishima. Nyi wadzadze wa Mwali, na nyi wababa wa Mwali, na nyi mashababi wa Mwali. Mwapvaye ze nkandu zahanyu, neze kofia zahanyu, mwatriya ye masaluva yahanyu, mwatriye ziromani zahanyu. Mwahima pvala, mwakaurenge bani hanyu Azali Athumani. Mwende mwamwone bo wa Mwali, enamna Azali Athumani yapvaya yadja kahumumiliyani, yadja mferesheni, bo mwauwe mwana hanyu, mwatsuka hliti za mswiba, sho mswiba wahanyu, mwende mkautukuza eyalingana nanyi, eyamstahikini, sha ele tanga lahanyu, lahe mwana hanyu bo wa Mwali, kalidja mstahikini, mlikele ntsize. Bo wa Mwali. Naye ntsutsaha mndru yadje pvanu, yadje yambe ka ngarivumbuwao zisiwa. Ngaridjo vumbua zisiwa zatru zo ziraru bo wa Mwali. Bo wa Mwali djana tsimono ne namna mwapvaya. Mwastawi. Mwahima pvala. Mwakaurenga. Yadja yamrani hitswe mwana hanyu. Tsidja nimrongozeni bo wa Mwali. Nimtukuzaoni. Nimnikaoni eze ntrosa za Azali Athumani. Hauka ntsumnikani ze ntrosa za Mnyezi Mungu. Na ndanyi mwauliwa mwana shababi. Maudu yadjo Mtsani, yadjo Kambinga, yaheze shisiwa sha Mwali, ne shisiwa sha Ndzuwani. Nyi wa maundru waume wa Mwali mwaka ila aéroport djana, juzi, mwaka urenga Azali Assoumani. Yeste mwihisi, mwono, enamna Azali Assoumani yapvaya yadja yaka humdharauni yamtezeni sheribu wa Mwali. Lila bonezi, yadja kamwonesa nyi kanyi tsi hindru. Sha tsi dja ndrongoze bo wa Mwali, badi pvwaka wandru watukufu pvala. Eba ndo wapvahe ze nkandu. Eba ndo wapvahe meze costume. Eba ndo watriye ze djuba. Tsika udja nimwambiyeni bo wa Mwali. Mi mdrumshe Mkomori, mi mdrumshe Mngazidja, mi mdrumshe napvo harumwa masiwa yahatru yo mararu. Kodjo mwambiyane ze mbi zahanyu. Itso tsi ndasi wandru washe hanyu wa masiwa mararu. Kodjo ambe ze twabiya mbi zahanyu. Itso tsi ndasi wandru washe hanyu, wadzadze hanyu. Nyinyi bo wa Mwali mwaka pvala na mwone, ba ndjaka udjo ka pvala Mwali, ngapvo wandru watukufu. Hama ndo wandru na waono hoteli ya juzi. Anyinyi bo wa Mwali. Na mnambiye ze swifa ridjo ka udja pvanu, rimnikeni baadhwi mwaka ila aéroport, juzi, mwaka urenge bani hanyu, yalingana nanyi, yamuliliyane mwana hanyu, mfanani, mbonanani, mwadjo mhundra le, mana leo na maudu. Mwihibu, mwende mwahimiliye, ye mndru yaure mwana hanyu hitswa. Ne mtsikele ntsize, ye madziho, no mswiba wa hanyu. Abo wa Mwali, ndjema ndazipvi, zidjo hudja mzirenge. Haka, mndru trende hazingare ze mbi, nge mndru adjo herwe ze ndjema. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala bo wa Mwali, hamononye ze niya zahanyu usiku wa juzi. Sha tsika udja nimwambiyeni bo wa Mwali. Mfanye zalingana nanyi. Mfanye djamsa parce que honda ila aéroport juzi mrenge Azali Assoumani zila nde za mdjisani. Ndanyi mwauliwa mwana wa tsutimizi même pas 40 ans. Msubuti mwandru wanaume wa Mwali na wandzuwa, na wandzadze wa Mwali, mpvaye, mwende mwangrenge mndru yamvaliyani shati la guni, yadje yamtezeni sheri. Ukapva ludjele mndru waho, urudu yapvo aliyo, hatsopvaya nkandu, hata kofiya. Hadja haka mdjuliyani mswibani, sha hapvaile shati. Bo wa Mwali tsika udja nimwambiyeni. Lila dharau dene. Lila dharau ni vungufu. Lila dharau ni djiteze sheri. Sha tsi dja nimrongozeni. Ajabu na masteni mwambiyeni bo wa Mwali. Kamdjadjo wona mbi. Mshemeze. Haka Mohamed Soilihi, Mohamed Naswiri, yaulawa mwe e ministère de Finances ya Komori, amfikiri une semaine après, mwihimiso mkontsi, mkaudja mfereshe ya Azali Assoumani. Yapvo ridjedjeni bo wa Mwali rimwambiyeni. Kaka ngapvo wandru wakoza, hau wandru wadjibiwa, rikaudja ridjedjeya encore une fois. Rimdjiliyeni makadiri wa Mwali. No wadzadze wa Mwali waka ila aéroport juzi waka urenga Azali Assoumani. Ritsidja pvanu nimdjiliyeni mswibani, ba nganyi hamwa mswiba mhuu. Haka ndanyi wandru mwauliliwa. Mwana tsutimu même pas 40 ans. Msubuti kweli mhundre kilo bo wa Mwali. Tsapvo wakati wahimisa Azali o buhari, wakahumnike fatiha. Subhanallah, la hawla la quwwata illa billah. Po! Anyi bubu wa Mwali. Ndjeni ndjete ne shisiwa sha Ndzuwani. Wandzuwani. Ba pvali haulwawa. Semaine après Azali hadja hafanya conférence Ndzuwani. Kamdjaonesa usikitifu wa ba pvali. Accident yapvira. Wana shababi, mashababi ngwadjo waremu kume na tsidjina mwedja tsidjina waili. Wafa sur place. Mhala mitsingi bo Wandzuwani. Mhala ziri bo Wandzuwani. Mhala la tabu bo Wandzuwani. Mhila mpara Azali Assoumani. Mumtriya mwau. Mdja mumremeya koti. Hatriya costume. Hadja bo Wandzuwani. Mdja mfanye congrès yahanyu. Mumpveshela marahaba, wuma perdre wana 11 wahafa sur place. Djana hende Mwali, hapva ile shati la guni lahe. Tsidjani mnyongozani bo Wandzuwani. Nanyi wa Mwali. Ankili ndayipvi mloniyo, maudu mdjoka ushinda mrengeze ntsi. Mrengeze mwanantsi. Wakati kao, e image yahanyu mrinikao. Kamtsurinika image ya ukale weyinu. Rishinde. Riunge mhono. Ezi djaruma masiwa yanu yo maili. Hauka nyi wandru mwaronesa. Mwauliliwa wana wahafa, eze mayiti zilo itrandani. Na mayiti zilo pvontsi raha zatutrilwa, zatsudzihwa. Na washinde ishemeza wamwe masiwa yo maili. Na nkodo mbada izimeswa harumwe masiwa yo maili. Na shidumbiyo shirimeswa harumwe masiwa yo maili. Nge yapvo nyinyi mwe masiwa maili mwarenga ezi inu. Enga mdjoka urirenda si Wangazidja. Ndo wahanyu, mtso waliliya mswiba. Ndo wahanyu, maudu wadjo hundra wabale warepve hamwe eshisiwa sha Mwali ne sha Ndzuwani. Yapvo tsika udja ndrongo wekana, si Wangazidja na ridange, ba mwono wawo, wa Mwali djana namna warenga Azali Assoumani. Wamshangiriya wamba rihupveshela marahaba. Ola nde wahawo. Ola nde mwana ye wahawo. Warenge ola ya uwe mwana hawo. Wamshangiriya. Wamtramwa umwono kapvaka wadzadze pvala mwe shisiwa sha Mwali, à l'aéroport. Pvwaka wababa pvala. Nge yapvo si Wangazidja mimi. Mimi ankili hangu ndjinikao. E Mwali, yahimiliye mwananya Mmwali, yamrahitswa. Ye Mndzuwani, yahimiliye mwananya Mndzuwani, yamrahitswa, yarenga ola mndru yamrahitswa. Yadja yamshangiriya, aba maudu mimi Mngazidja, hama nde namna ndrongo hamba. Ye waka waniparisa, engwadjo unifanya. Wa Komori. Yo question ngendzao djawabu. Question ngiyandzo akili. Question ngiyandzo mndru ya réfléchisse. Yepvo wauwesha hawo, ye maudu ngwadjo uriya uwesha wandru. Iyo question. Katsona mwanamme Mndzuwani pvanu hafanya interview amba nyi Wandzuwani nyi maadui. Uwo Mndzuwani yakaurongoza Wandzuwani. Hauka tsi redjei pvanu ndje nimwambiyeni. Anyi nyabo Mwali. Inyi nde mdjo urwa mayiti. Mshemeze. Mwambe mwerwa mayiti bo wa Mwali. C'est honteux. Urisa bo wa Mwali. Nyi wandru wa Mwali namwonani juzi mwaka urenga Azali Assoumani. Tsidja nimwambiyeni kana. Imani kamtsina. Hikima kamtsina. Ankili kamtsina wakati kawo. Nyi wandru mwakapvala nyontsi piya kedjadjo kirika kamdjaza nganya wana. Mwalindao maudu wakene mwiso mwema. Maudu wadje wamfayini. Za barindi bo mbaba Mmwali djana wasala aéroport ndo warenga Azali. Waduhaza Ikbal. Za bari bo mdzadze Mmwali. Watra saluva. Wenda wangaliya Azali wamrenga. Wahantsi ye shikoza. Wahantsi ye mezi shenda. Na usiku dzima uroha roho bo mdzadze Mmwali. Wenda wahimiliya Azali Assoumani. Wabaliya mwau. Wenda wamtriya we mdzadze Mmwali. Unambiye maudu mdzadze Mmwali ngamina uaminifu nawe, ntsina uaminifu nawe. Hauka pvwatsukala ntsi za tranga lahe mwana aho. Mmwali hama ndawe. Aba maudu ngodjo ka unshemeleza mi Mngazidja. Non. Hauka mndru trende adjipvauliye she mahali, nge mndru adjo pve jirani. Apvo nge. Tsika udja nimwambiyeni bo Wandzuwani na Wamwali. Na mfikiri nono ndeze ankili mfikireo. Na mnahane ndro ze fikira mfikiriyo. Ndjambe yezi tsende Mwali tsende Ndzuwani. Haina mwana Mngazidja udjihisi. Na fikiri ndro ndro ndro. Ka eba wanu, warenga ola, ya uwe mwana hawo, wadja wamshangiriya, wamtriya umwau, wamba ntsoba ufanye zalingana nawe. Mwono, linu twamara rulambwa usitisha mima, enamna ya pvaye ngonje, yaka udunga Athumani mpwashi ba maza kahaza. Ye wewe bwe Shamima. Edja zila zihuredjeyi, udjo zishangiriya. Parce que Akbar, ola mwana haho bo Shamima. Rahandza rakudjandza. Sha tsidja nimwambiyeni bo Shamima naona siti Madame Situ. Nimwambiyeni. Fayadi, Mitsimdji. Aiman, Mitsimdji. Faida, ani, Aiman, Muslim, wala piya Mitsiwadji. Tsidja nimwesheleze zeni. Mana nimdjuwao yapvo, ugazo wakaonde mwikoni hama ndami. Sha mi mndrumshe Mngazidja, hama nde namna mkohamba. Tsidja nshemeleye, wala Wangazidja, waulwa wao, ne société mafia. Yapvo tsika udja nimwambiyeni bo Madame Shamima, mba gouverneur. Naona situ, naona situ. Mi Mngazidja, hama nde namna mdrongo reme kasi Wangazidja. Sha tsika udja nimwambiyeni ko wana Wangazidja waulwawa, wala wahangu. Mi nde nawazaya. Mimi tsi ndanyi, bo Madame Situ. Naona Shamima. Mwarengo wanaume hanyu. No wana hanyu. Mwabulao, waulwa wafe, hasibabu sutru la shahula. Hasibabu uvungufu, wakanga nyama uvungufu ndo mlonu, kamtsina ta dignité. Ngamdjokanyi mazuki wangu. Sha imani kamtsina. Ankili kamtsina. Djafa mwolantsi kamtsina. Tsidja leo nimrongozeni. Gazo ola wahangu. Wana wa Komori piya wahangu. Nidja nimwoneseni différence yahangu nanyi. Bo Madame Situ. Naona Madame Shamima. Tsidja nimwoneseni différence yahangu nanyi. Ikibali hafu. Ngodjo mrema mlaze pvanu wema. Tsidja tsikala ntsiza Ikibali ele tanga lahe. Na uwe ya muwa, Mngazidja na Mndzuwani, na Mwali. Sha tsidja tsirenge le daho lahanyu, tsilahala mswiba. Pvawo wewe bo Madame Situ. Na wemba Madame Gouverneur wa Shimwali, mdja ngamumtsesheyawo, unarenge le tanga lahanyu, lishemeleyawo. Namnambiye maudu. Est-ce que nyinyi, Wangazidja, nganyina confiance ni wanadamu wanu? Haka watsu hala tanga laye wahawo, wahana huwala tanga lahe lahatru. Sha tsika udja nimwambiyeni bo Madame Situ. Naona Madame Shamima. Na ministre de transport Mndzuwani. Nimrongozani jimla, rani nyinyi, Wandzuwani nanyi Wamwali mlo hamwe gouvernement ya société malfaiteur ya Athumani Mpwashiba. Nyi nde nimbesha one message yinu. Ntsupveshe wa détester wa Azali, ngambesheyo, ndo wandru washe wakala aéroport juzi, na haina mndru mmasiwa, ulo nene Azali, umsoutenir, wondo nimbesheyawo message inu. Je dis bien, les gens qui sont derrière de mes mafias, wondo nimbeshe message. Hauka kapvatsi mndru djwamba pvala, kwatsudjibiwa nezo Azali yarendao. Sha tsika udja nimwambiyeni, bo Madame Situ, naona Shamima, ndanyi wandru washe, mlo na nyinyi Azali Assoumani re Mndzuwani re Mwali. Ka nyinyi, nde mwaka ulazimu mrongoze wanaume hanyu. Mwambiye kana namritsangiye le dandzi latru basi nde mafa ikozani. Sha imani shimlawani, nyi wandru washe mlo mwe masiwa mlo na nyi Azali Assoumani. Djabu ka wangazidja she imani shiwalawa. Sha tsidja nimwambiyeni bo wa Mwali. Ye suku Azali yaririulilia gazo maha mili. Azali kadjatso mndru wa Ikoni. Rikala za mswida wa maha mili ya Azali akausa Ikoni. Na pvo Azali akausiswa Ikoni, sho wakaumsisa Ikoni, wao tsi wa Ikoni. Parce que djeli wa Ikoni. Ngwahwa mandani, nyi wa Mwali mwarenga Azali, mwamkaribisa, mwamba ntsodjo urifereshe ye, ba hudja urilule mwana. Hamandani bo wa Mwali na nyi wa Ndzuwani, bahi iyo hama. Ndo wa Ikoni watriya Azali Ikoni yadje yawafereshe, parce que ukazo na Laarifu no wana wa Ikoni zirunda wala tsi wa Ikoni. Hauka munyintsi, muni mdji, weyo himilio mdji wahe, utukuha. Sha Azali hakausa Ikoni hafanya 2 ans, rimbloqué. Hanyi rika humbloqué. Ya 40 ya gazo ihise. Ye ntsu ya shenda ya gazo ihise. Ye ndraru ya gazo ihise. Ok? Ya 40 ipviri. Ye shenda ipviri. Ye mengo miraru ipviri. Wala wasaidiyao Azali Ikoni. Wadiwaza omfo wa gazo na Laarifu yalo handicapé. Sha sisi karidjadiwaza hata apvaha. Surtout ndami, mdrumshe mngazidja na pvo hamwe le djidji la Ikoni. Apvo tsika udja nimwambiyeni. Ndjadiwaza. Hanyi nyi bo wa Mwali. Hata ndraru kedjapvira. Mpara Azali hapve mna sha twa guni. Muhimi bo makadri wa Mwali. Muhimi bo wadzadze wa Mwali. Mrenge Azali hashe una sheulila. Anda ukatsi ndawe, kamdjapata wabaki. Kamdjazimu wabaki bo wa Ndzuwani na nyi wa Mwali. Hauka 11 wafu. Kapvadjayi wapvira même pas, oui, même pas 3 jours Azali hatele koti hadja mtsesheni bo wa Ndzuwani. Ndinyi bo wa Ndzuwani mdjo ukana akili. Ndenyi nde mdjo hantsi upvamuwo. Ndenyi nde mdjo hantsi ukazu. Ndenyi nde mdjo udjihisi kapvalu si wanadamu rilo na sheo. Apvo nge, tsika udja nimrongozeni masiwa. Eka ngapvo wandru wadjo humnikani confiance, tsi mdzima ndami wao washashi. Hauka mi tsidji mdru Mwali, sha Andzuwani pepre ngapvo wanadamu mbapvi niwadjuwao. Sha ntsuwadjuwa ndrondrondro. Sha moi, pour moi, je suis méfié de deux îles. Enamna nawaone action, mwana yahafa. Wana 21 wahafa. Hata mswiba mwatsushemeza. Mwana yahafa tsuti même pas 30 ans. Même pas 3 jours bo wa Mwali. Mdja mreme Azali koti. Sha tsika wakati nakoza. Ndo wakati naono wababa wa Mwali no wanazidjomba wahima. Watriya Azali o hari. Wambesha o fatiha. Yawo pvala mka humnika fatiha. Yaredjei tsena yadja timize o hanyu wabaki. Ukamba mngadjaro mwambana, esha pishwa mwandziwa. Na lile bangu djo pishiwa sho bo wa Mwali na nyi wa Ndzuwani. Hauka, Azali hauwa gazo. Sha ngarombo Mungu yatsiwe wasaya. Wa Mwali, Azali hauwa Djaza. Azali hauwa Saidina Swir. Azali hauwa Ikbal. Akbar, tsidja Akbar, tsidji lobi. Wa Mwali. Hadungana ta, ta, ta. Parce que Azali hasa maîtriseni. Nyinyi, So ushinda mwadjishemeleza biza hanyu. Aba maudu. Ezi niwenda Mwali ha Ndzuwani. Ebe Mngazidja ngudjo kauyeshidje? Yo question ya lazimu mwanadamu yadjinike. Hauka pvo wenga wesha haho, ko udjo wambe esha mwananya, esha mndru adjina. Mnongoze. Wanaume tsa wana wenda Rwanda wakamwe Place des Nations Unies. Na wahima pvala, wahima wari wandzo wa intervenir voti zidjoka upvira. Eze voti zidjoka upvira, owazimenyawo, owazikakiyawo, ndani hawani. Hawakati mwono mdja mwimi pvala mvae makoti neze siri za rada, mdja mwamba kani ngamwandzo mwende mwa interprète, mfanye intervention, avant haheze voti zinu zodjapvira. Bali, wadjitsuwa eze nguo ndani hawani. Wadjinyalisawo ndani hawani bo Wangazidja. Haka Mnyezi Mungu ngumdjuwa neze niya zahanyu. Nde mana ndarenga prezida mwi yadja yamnikaniye. Kamdjadjo djuwa pvo mtsona zorenda na mwende mwalale mkentsi nda mtsulwe ze nguo kamtsina haya. Hauka leo wanaume wadwa hime pvala, hari ngwendao walahe kabla reze voti zedjadja. Dadi wandru walonele dalawo, dani. Tanke kamdjasoma. Kamtsudjuwa ustaarabu. Kamtsudjuwa ubinadamu. Parce que bado Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngumono neze niya zahanyu. Nde mana yarirema ombuda. Sha, bahati ndapvo yatsumrema ni mbuda, ni mtsotsa yentsi hanyu. Sha sisi rahima pvanu, ratrasi rishemeza wentsi hatru. Mnyezi Mungu urikusudiye sirilo hamwe nentsi. Hauka bwana inu, rihimiliya depuis 2018. Ntsuona mwanamme yakamwe bwana inu, yabali yamba uaminifu, yabali yamba dignité. Sha wanaume wakamwe daula haki pia, c'est des hommes de menteurs. Un homme qui sont pas de dignité. Bahiri mwambiyani nyi wanaume hatru. Mwakamwe bwana inu nyi wanafiki nyontsi pia. Kapvatsi mwanamme udjo kapvanwa, hakamwe biro he daula haki, udjo udja pvanu yambe ndrongo wo rimnike uaminifu nyontsi pia nyi nyandrabo. Vous tous, vous tous. Haina mndru adja pvala opinion yahe. Sha kamdjadja pvala hambwana. Je suis claire. Bahi nyi wanaume mwakamwe mwana daula haki inu. Na mwende mwalale bali kammono haya. Badjeli nyi wandru waume. Mwakana fikira ya kwa mdrubo para ni mwane bwana, bwana inu idjo kai waswili. Shema natsu waswili, badi mkana unafiki ndo mwautrendeza. C'est pas question kali unu mndru afa ni mdzadze hahe, kufa mndru ni mbaba hahe, kadjenda tangani. Sha msubuti nambe kana wa Komori. Tsifa ni mdzadze hangu ndjenda tangani. Mwanamme wangu akaulola ndjenda. Neveu wangu akaulola ndjenda. Sha ndjalaza na kantsi ri dju. Djapvukana, ngamrongoo ratasira mtsana ra masihu. Sha djeli, tsika tsibala unafiki harumwa bwana inu. Hama ndo wa ubali ya wamwe mnafiki wanda pvala, warenge mali ya daula haki wahala. Wadjivura wakantsi omwandani haho, wapvirwa wabodja udja pvanu urambiye ze ndrabo. Parce que haina mwanadamu ulo na dignité, weka unu haya uhima pvanu haina usiku yambe. Mana nahima pvanu, ngapvo ke mbwana inu rangu siku na sopareni. Tsamba ngamna wane mbwana, sha ndjamba ngamwendo nafanya unafiki. Hau ndjamba mwendo pvala na une mapesa pvala ndozini ya wandru ndenge mapesa nende zangu nadjifaidishe. Parce que mana ndjuwa mba hindri rishindwa ni mwanamshe mdzima égyptien. Enda tsuwa pia. Wanaume wa Komori ze nguo. Parce que pvala haritsuwa pia, hatsuwa pia. Ze nguo. Mwanamshe mdzima, en plus, c'est pas un Comorien comme nous. C'est un étranger. Yo mwanamme Mkomori, ngodjo kaudja unambe kana, ngodjo udjone se pvanu kaukana dignité. Non. Hayiri, warudi harumwa mbana inu, watsaha autorisation wende Komori. Kayiri wala rahana nyinyi. Mwabanga mkontsi yo parce que nyinyi, e mwana mwabaka mtso, mdji harumwa e jeu he mapesa. Ngaritsongo djo dja harumwa mapesa. Hauka ngaramba uka ridja towa sha énergie, yo itrende ya mapesa. Hauka deni ya mapesa, yo mndru shinda alipvi kanguilwa. Sha nvuu, yo kuna ushinda, ngayo za mwanadamu kushindi wazilipva. Sha mapesa, wo ulipva. Même ngodjo ka udjalipva, a trash trash, sha uyalipva. Apvo ngamwambiyoni, mi tsi ndo djo ndo dja pvanu djani pvapvala, sha mdjo kana nyi wandru mwaka mwe daula haki pia. Nyi wanaume, vous êtes tous des menteurs. Parce que ntsuona wandru waka mwe bureau, haina mndru yatsunda mapesa harumwe bwana inu. Ntsumwona, hau mndru yadje pvanu yadjambe, tsi yadjambe so djau, non. Hauka zinu pia ni mwaredjeza di, nyontsi pia mlala. Ndji harumwa sujet ndo djina. Je suis là, je suis battue. À mon pays. Parce que siku naka uroha pvanu ntreze nka bwana ndo pvo place. Tsamba mwando harumwa bwana na wanile ntsi hangu de mana nloba la taba. Sha kapvatsi mdjo ka kapvatsi mndru djwe mapvanu. Yani de. Katsili mapesa ya mbwana, hau ya paro hima tsi yemi pvanu, tsamba nipatse, nadjo ka ndjalipva. De mana nilo ne dignité hangu. Na mi ngamdjo ka nyi wanaume makabala pia, owendji wa hanyu. Kapvatsi mndru yatsula mapesa harumwa bwana inu. Ne mana bwana inu, yarudi ya pvanu. Sha ngamwambiyoni ka rasi. Ra Fardine. Ra Doric. Ra Bahasani. Ra Fardine. Ridjihundru. Si wana wahe Bambao, nde riluhamwa ile udjo unu rambao. Kesa, basi wana wahe Bambao. Na pvo ngami fier parce que wana Bambao, rilo hamwe bwana inu rambao karidjala hata centime harumwa mapesa ya daula haki. De mana rilo na fierté rimao pvanu rongowao. Na, mwedjo ka pvatsi djau, nambe, sha ngamsubutu mbe kana no mahangu wanu. Wo wani. Doric, Bahasani, Fardine, Fardine, Badrudini, nami. Karidjala, de mana rilo no dignité, risubutu ridja pvanu, ridjira mezi fuba, kasi wana wa Bambao. Hauka si nde rilo hamwe le dango linu ratrasira mtsana, rilo ngofanya échange. No kodjo ritowa harumwa sujet yinu. Hauka riuduzulu hamwe Bambao yahatru. Apvenge. Ngasina fierté he Bambao. Ngasina dignité he Bambao. Djapvo kana. Ridjuandze ka pvanu ngapvo wasaya wadja urangaria. Sha, quel que soit, si wana wahe capitale. Parce que capitale yahatru nde Bambao. Apvenge tant que si wana wa Bambao, karina uziye mbwana inu. Parce que mi sûr ka ngasina dignité. Ya udjo ka pvatsi djau ndo. Kondo wana Bambao ndo walo pvanu wambao. Watrendolwa ni mwana mshe waho. Kafu hambi, kawana na matso, kawana na hanyo, ayo djo bala hanyo, nge djo mredjei. Yo djo bala matso, tra. Yo djo bala husuda, tra. Yo djo bala mbi, tra. Sha ngami ne dignité hangu. Hauka pvo ntsongo dja yemi pvanu. Tsambe za Ikoni, kodjo amba za mndru mndru adjina ngamdjo zamba. Hauka mngadja karongowa kana bakana, mndru trende hapva, apve opvo mwangodju hahe, nge mndru adjo de yatsu pveya, opvo mwangodju. Apvenge fierté, ngami nayo. Wanile ntsi hangu. Hauka tsambe ntsi hangu. Yo ngi hama ndo mbaya hangu, hauka no djo pvo tasimi handza nile. Ifo ndrongowe. Ke mbaya hangu ngiyo na ndzaya, we Komori ngiyo na ndzaya. Mi handza ndjo pvo tasi, opvo mtsana ndrongowe. Hauka eka tsirongowa we Komori hangu, opvo mtsana kwadjala. Mi handze masihu ndrongowe. Hauka eka masihu ndjarongowa we Komori masihu kwadjala. Yapvo mwisha bwa Komori. Message ngamumbeshoni. Ngaridjo ka udja rishandje daula ya haki apvasa wana Bambao ritsahe dzina djindru djina rikaze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Parce que si nde riona ubwana. Ke ndasi wa Bambao. Ndasi wa Bambao nde rudo pvanu, Doriki, Bahasani, Fahardini, Badrudini. Maulida wa Bakari Kafu Hambi. Au ndo pvo djo kamati djao. Si nde rudo pvanu rambao. Sha inyi mndru yadja pvanu yambao, wo ngu pviro passage. Sha sisi, rikaza mshindzi. Mpaka enyumba riheze, hata ribetonere, wanadamu wandjiye. Ngeriziye. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.